Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi, zibá niki añárar RTM mazé mastor Anis bái asé, íbaye kessú onoráre Bormís zubanot adde Rohingya zubanot mazé kessú hotá hoibó. Iín onorá fúni baade zetaráre niki hotágin hoiyé, ítararé hotágin tuáñrattú share goríyoré, zeddúr faro eddúr share goríyoré fúna foribó. Yián ekkán tuáñrar ekkán hók tái dibo yián óile. Kiyá Rohingya koume siyasot gorí zane né. Rohingya koume e Mog koum, Borma koum loiyóre larái gorí zane né. Yián añára Rohingyar fuaindor bútottún endilla hoóiyoré taráre buzái faijjé né nofaré, ítara buzí faré fán. Acá gorí de deri nogoríyoré agottún añára onorá fúni saiyum. Gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Ar uggwar ekkán request, ze hotáguni Bormíse hoói zaiyum, e video ekká share goijjó. Kiyá goijjó sailé, notice añárar koume no buzé, ar añárar bútore ki, ar ki wajá loi zaito saidde, añára ki goitto saidde híyan Bormís báca loi añí hoódde video share goríba. မိဘပြည်သူများအားလုံးကို မင်္ဂလာပါ။ မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိနေတဲ့ မိဘပြည်သူရော၊ ကမ္ဘာတစ်လွှားမှာရှိနေတဲ့ မိဘပြည်သူတွေရော၊ ကျွန်တော်အနေနဲ့ မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ အခုလက်ရှိပေါ့နော်၊ တိုက်ပွဲဖြစ်နေတဲ့အကြောင်းအရာကတော့ ဒီရိုဟင်ဂျာလက်နက်ကိုင်တွေ Arakan Army တွေက အလိုရှိ ရိုဟင်ဂျာနိုင်ငံရေးသမားတွေ အလိုမရှိဆိုပြီး ဒီရခိုင်နိုင်ငံရေးသမားတွေရော၊ ရခိုင်လက်နက်ကိုင်တွေရော ဒီလိုမျိုး ပေါ်ပြတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။ ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောရင်ဗျာ၊ ဒီမြေမှာ ဒီကာတာရဲ့မြေတစ်ကွက်မှာပေါ့နော်၊ မြေတစ်ကွက်မှာ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေ နေလာခဲ့တဲ့အတွက် ဒီမြေမှာ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေလည်း ရပိုင်ခွင့်ရှိတယ်၊ တော်လှန်ခွင့်ရှိတယ်၊ နိုင်ငံရေးလုပ်ခွင့်ရှိတယ်။ ဟိုမှာ ကျောင်းတက်ပိုင်ခွင့်လည်းရှိတယ်၊ နိုင်ငံရေးထဲလည်း ပါဝင်ခွင့်ရှိတယ်။ အရာရာလုပ်ရမယ်။ ဘာလို့လဲ။ ငါတို့ အာရကန်မြေကနေ ထွက်လာတဲ့လူမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက် ခံရနဲ့ မထွက်မြင်နိုင် မင်းတို့ သေသေချာချာနားထောင်။ ငါတို့ လူမျိုးတွေကို နိုင်ငံတကာ မျက်ရည်ချိုပြီး စားနေတယ်လို့ ကိုယ်တိုင်က ပြောဆိုတာ။ ခိုင်သုခတို့ ထွန်းမြတ်နိုင်တို့ နိုင်ငံတကာမှာနော်၊ တတောင်းသားလိုမျိုး ထောင်းနေတယ်။ တတောင်းသားလိုမျိုး ထောင်းနေရာမှာ ရေဘေးဒုက္ခရောက်နေလို့၊ စစ်ဘေးဒုက္ခရောက်နေလို့ ကူညီပါဆိုပြီး သူတို့ နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်နော်၊ လက်နက်ကိုင်ခေါင်းဆောင် AA နဲ့ ထွန်းမြတ်နိုင်နဲ့ တောင်းဆိုနေတယ်။ အဲ့ဒါ ကမ္ဘာလည်းသိတယ်၊ ငါတို့လည်းသိတယ်။ အဲ့တော့ မင်းကို အဲ့လိုတောင်းနေတဲ့နေရာမှာ မင်းကို ကျွေး၊ ထမင်းထန်းလျက်ကျွေးမယ့်လူ၊ ကူညီမယ့်လူရှိလား။ မရှိဘူး။ ဘာလို့လဲ။ စောင့်ကြည့်မယ်မကောင်းတာ။ မင်းတို့ အမျိုးသားရေး၊ အမျိုးသားရေးဆိုပြီး သူများလူကို လိုက်နှိပ်စက်၊ သူများလူမျိုးကို လိုက်စော်ကား။ အဲ့တော့ ခင်ဗျားတို့ ဘာအမျိုးသားရေးလဲ။ အမျိုးသားရေးလုပ်တဲ့နေရာမှာ ကိုယ့်လူမျိုးကိုလည်း ချစ်သလို သူများလူမျိုးကိုလည်း ချစ်ရမယ်။ ကိုယ့်လူမျိုးကို လက်ခံသလို သူများလူမျိုးကိုလည်း လက်ခံရမယ်။ အဲ့ဒါမှ အမျိုးသားရေးလုပ်တာ။ မင်းတို့ဟာ အမျိုးသားရေးပဲ မဟုတ်တာနော်။ ဟို စကားပုံရှိ၊ ခွေးရူးတစ်ကောင်က ရူးသွားလို့ရှိရင်လေ၊ အဲ့တော့ ရွာကလူတွေကနော်၊ ခက်ဘူး။ ဘာလို့လဲ။ ရောဂါကူးမှာစိုးလို့။ ဒီခွေးရူးတွေက တစ်ရွာလုံးကို ဒုက္ခပေးနိုင်ပေမဲ့ ချုပ်လို့မရ။ အခု ခွေးတကောင်လို ရူးနေကြတာ။ အာရကန်ဒေသမှာ ဒါပေမဲ့ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ ယူနေတဲ့ဟာနဲ့ သူများတွေက ခင်ဗျားတို့ကို မတားဆီးဘူး။ ဘာလို့လဲ၊ ရောဂါကူးမှာ စိုးရိမ်လို့။ အဲ့တော့ ခင်ဗျားတို့ ကိုယ့်ဟာကိုယ် ထင်တာက ငါက ခွေးရူး၊ ငါက အာရကန်ဒေသတစ်ခုလုံးကို ငါက ပိုင်မယ်၊ ငါ ချုပ်မယ်။ ပါးစပ်ကနေပဲ ရည်မှန်းချက်နဲ့ပဲ မင်းတို့ သွားရမှာ သိလား။ မင်းတို့မျိုးကို မင်းတို့ ချစ်ခင်လေးစားသလို သူများမျိုးကိုလည်း ချစ်ခင်လေးစား။ ငါပြောမယ်၊ စစ်ဆင်ရေး ရခိုင်မျိုးဖြစ်နေတာ၊ လူမျိုးကြားမှာ ဖြစ်နေတဲ့အတွက် မင်းတို့ လူမျိုးတွေကို ဖမ်းဆီးပြီးနော်၊ မင်းတို့ထဲကို ဝင်ခိုင်းတာ အဲ့ဒါကို ပိတ်ပင်၊ မင်းတို့မှာ စားရှင်းနဲ့ ရှင်းရှင်း လက်နက်ကိုင် ရှင်းရှင်းချကြ။ အဲ့ဒါမှ ကျားပြည်သားလို့ ခေါ်တယ်။ အဲ့ဒါ မင်း သေသေချာချာ နားထောင်ဖို့ လိုအပ်တယ်။ ငါအနေနဲ့ ဒီလို အစလမူအလိုင်ကွမ် ဝရဟမတုလ္လာဟီ ဝဘရကာတူဟူ။ Cúkuriya báiyain, onorá tó fúni faijjó. Toi kiyólla yián Bormí zubanor mazé ziyán niki hoiyé, yián báiye hoiyé de yián onorá fúinno. Ehón óibo de yián Ruáingga zubanor. Ruáingga zubanor ziyán asé yián aññí onoráre fúnaiyum, incáallah. Onorá entezarot táko, yar baade zaiyóre onoráre Ruáingga zubanor gán fúniso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga bái gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Toi aijja Bangladecor kemor mazé maramari fáçafáçi soledde dehá zar. Dinottú dine soledde, yián hono aijja soler no, yián gorí soledde no. Toi ere hoitó saile zene niki añárar Ruáinggar bútore sur dhahait ókkol asé, inine mili aró mastor buli hoó, awam buli hoó, moloi buli hoó, beggúnore hámela goredde étalla nizor koumore nize luksan goridde, buijjó né? Ar hotá óilde, ze ze dol goríba goró, hotá adde hásilot torika eddilla ówa foribó. Tuáñra só, mozulum koum añárar hínin, e zulum hái aró Bangladecor kemor mazé sára loi Bangladecot kem kontrol goríbo de Bangladec sorkare. Toi hére bout zone bout dhilla fosón goríte dol táibo. Híyan óilde híbar befar. Toi hotá honnán hoitó saidde en goijjé saile, añárar koumore koume mari aró nissá nabut óiye né, náki decór hókolla loriyum? Híyan ekkán mesal. Koumore koume marittú aró koumor loi koume habil beça dabi gorattú aró Arkanor zobinot zo, Arkanor zobinor mazé Mog Bormar honikka de ekkán kec hári no faro. Aijja Bangladecor zobinot aiyóre kiyólla ekká gori abas de de hítare mari felor, uggwá gom manúic uçé de hítare mari felor, kene mastor maror, kene moloi maror, kene awam maror, kene sapotar buli hoiyóre mari felor. Inni ki? Inni tuáñra añárar koume tuáñrare hoi inni ejazot diye niki? Hone ejazot diye? Hone gorar? Ejazot diye de ítare agottú nissá nabud gora foribó. Kiyólla? Ite Mouloi maistor faileyó marer, mouloi faileyó marer, awam faileyó marer. Iín añárar tagot homa féledde. Toi yíanor mazé Ruáingga hodúne thali baijjar, hodúne ferecani dahár, hodúne hórtal gorér. Hórtal gorattú aró de ferecani daháttú aró, thana-thani diyattú aró, iín biyaram hontú aiyédde, biyaram hone toiyari gorédde, yían talac gorí aró biyaram yíanoré naçi dibolla kucíc tuáñrattú añárattú gorá foribó. Añára nosai añárar bái boindóre mare de yían. Añára nosai mouloire mare, mastororé mare, awamoré mare, añárar bái boinaindóre mare, añárar maa baf dada dadiré mare, iín añára nosai, kiyamotor maçor dinot nosai. Gorib ók tuáñgor ók, Allaye beggín duniyait mazé laibó de hétolla de feçáiye de. Toi arekkán hotá honnán héen goijjé sailé, ehón Amerikár mazé Ruáingar fuain hodún militeri hamot goillé, hodún fulicor hamot goillé. Accá goillé gom óiye, hóraf óiye nohoóir. Híndinore social mediat aní aró thana-thani don, híndin loi aró fítana fasad goron, híndin cúndor no. Toi arekkán cúndor óito de honnán héen goijjé sailé, nizor maa boinaindór, nizor addada baddadar zobin talac gorí aró zodi hé zobinor mazé tíaikká de óito buli arekkán cúndor óito. Toi yían Allaye kobul no gorí ítara no fare. Baár decót zai aró fulicor hamot goillé, militeri hamot goillé, yían ítarar, yían óilde ítarar báfa sinta, yían óilde tarare Allaye zere hedayot diyé te ére gorí faredde. Arekkán, yá 3 tarikor mazé maramari zen óiye, zendilla Mogor, Mog Mondu buzi de, mazé Mog asé, Mog Mondur mazé. Ítara hoitó saádde Mog bagi 9 macor bútore ere 200 hátaháti Mog moijjé. Te Mog bagi fiça bicí háiye. Te Mog bagi arekkán ki gorér? Ítarattú zettót mazé zendilla niki Cop, Rup, Mamra, Fattorkilla, Kiyottor Miyottor zendilla asé, kintu zettót mazé Mog ar nuaiyér zuddó goríbolla Mondur mazé adde Busidongot. E Ruáingga zendilla niki asé, Ruáingga nojuwanor fuain ókkol, ítarare loi aró ítarar Arkan Armir mazé gólibolla cesta goríbo, ar híyan solai loi zaibó buli hoór, inni Mog uggúaye diyé dé hóbor. Toi Mog híte aró hoódde, zeilla niki zuddó cúru goijjé e Arkan Rohingya Salvation Army ye, héilla zodi zuddó zodi ar 3-4 mac goródde óite gile, Mondu Busidong Arkan Rohingyar Salvation Armyr kozzar mazé aái faribó, héen goitté sar. Allah Allah asé, héen goitté sar. Toi zendilla niki Arkanor bútore añárar Ruáingga koum ókkol asé, ítara yó héen goitté sar. Toi Allaye diyé dé takot loi, Allaye diyé dé iman loi, Allaye diyé dé dán doulot loi aró yá kucíc gorídde, 100 zonor mazé noóile 20 zone gorídde. Aró 30 zon, aró 40 zon beggín namot asé dé, hamot honikka nái. Toi beggín namot no táki aró hamot aibólla kucíc gorí, ham zodi aró age boçái fari, aró Ruáinggar azadi adde Ruáinggar hók aró age aibó. Ar zodi héilla no, ezzone ezzon thana thani di aró zodi fissá hoittó sóddo óite gile aró 10-20 bosór lagi zaibó de, híyan tuáñra mone raikkó. Toi ettefak essulluk hoó de híyan, añáre fosón gorédde manúic táibo, añáre fosón no gorédde manúic táibo. Fosón gorá tádde fosón no gorár no, ham gorá foredde, fosón gorí yáttiyo ekkán, fosón no gorí de hítattiyo ekkán. Yián no. Toi añí eddúr rakí hotá tará gozi óile maf gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, cúkuriya, mor báiyain. Yián óiye de añárar mastor Anis báiyor hotá. Yar baade zaiyóre foóila cúrur Bormís zubanor ziyán niki hotábattára hoiyé, yíanor mazé kessú hotá zodi baza baza óileyo, onará ekkán honókkán dilor mazé no aníba. Iín neçor durbole óiye falla ken, bout cesta gorí saiyí, tóile ódode endilla tái zaibou fán lager, onará yíanor mazé honókkán ferecani no óiba deri. Te acá gorí de añár Ruáingga koume fottí ekzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyó re saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.